Halo guys, salam Kicau Mania Nusantara di lapangan GBC Rorotan hari Sabtu tanggal 25 April 2026 di latihan latber hari Sabtu ya. Kita hanya ada di latihan hari Kamis, Sabtu dan Minggu, seminggu 3 kali ya. Alhamdulillah ini sesi pertama baru saja naik di Kicau A. Kita buat di latber rutinnya main tiket akar rumput. Dan buat teman-teman kita Mania nih, info sedikit tanggal 3 Mei nanti kita akan ada acara Piala Rorotan sama penjualan tamu organizer. Selamat menyaksikan dan selamat berlomba serta selamat berakhir pekan. Thank you guys.